Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno somung chana tini khe twi phaijakha alu porotha khaina hinwi hwnkhe phaidi ani video paisak norok nai tongdi hwnkhe nugwi manano. Ang tabuk khai alu rwgwi rwnai, alu rwgwi rwkha, ang phekogwi alu rwgwi rwkha dati munani bagwi belaino dorkar hwnkhe tabuk kutuk dorom khe alu yango munwi tongsani khe ang ata ready khainai. Nahadi ang ata nakha oro o, norok nangkhe moida phano nai mano, hwnkhe ata hwnkhe healthy ba ata chakhai belaino kaham moida ni sai. Hwnkhe nahadi o ata no onusare ang som kisa rwi rwkha, som rwui bono tabuk som bai ata no mix khai rwnai. Mix khai rwmani yagulo hwnkhe ang twi bai sapiknai tei bono hwnkhe ang twi tunglulu nanai, twi thanda bai phano norok sapik mano, hwnkhe ang khai twi tunglulu mane tangwi manai jat twi kutung, twi kutung bai twi tunglulu bai khaikhe hwnkhe ata belaino norom ota chathogo norom wngo aboni bagwi twi tunglulu bai sapikhe kaham. Hwnkhe nahadi ang twi kisa kisa khe rwi sapiknai norokbo abo haino, twi ata moida sapik phuru twi kisa kisa khe rwi sapik di amo hai kheno. Nahadi omo hai kheno sapik kha hwnkhe tabuk tai kisa rwrwino sapiknai. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi tei ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno norokni hamjakma belai nango. Aswkno hambai. Nahadi ang obo hai kheno twi kisa kisa rwi sapiknai, omo hai kheno sapik bai khe nahadi mo hai wngkha. Tabuk bono kholobwi rest tonwi tongnai 15 minute. Khe yang alu bo tikhlai kha, nahadi alu kwtal ba subuk subuk khe mungkha. Hwnkhe o alukno tabuk khuk bai gerenai. Nahadi alu khugwi na bai khe hwnkhe tabuk alukno sapiknai, match khaigenai nahadi sapigwi na bai khe omo hai bai sapiknai. Norok nangkhe yak bai phano sapigwi nai mano, budul kwrwi twi khai khaiwi. Hwnkhe omo hai khe sapik kha hwnkhe budulrok torok ya tamo to chikon chikon kwpla kwpla tong bwla aboni bagwi. Hwnkhe aboni bagwi yang nakha ang piyaj, tarpore moso kwthang, tarpore donya bwlai kisa nakha. Obono bo rwnani hinwi jotono aluk bai baksano obono bo sapigwi nabainai. Khe nahadi alu kepek bai khe ang o jora som rwkha, tarpore moso, donya, piyaj jotono ek loge no ri bai khe ang khe piyaj no kisa sapigwi rwkha puila ono hwnkhe ang ompore aluk bai bulkha. Nahadi ata no bo yang kiting kiting khai tongkha hwnkhe ta yak bai kuthuk kuthuk bati hai khai nakha. Bati hai khaina mani yagulo hwnkhe o aluk no oro dai rwkha, aluk mosteng. Aluk mosteng hwna ta jotono se buljak tongo hwnkhe bahai diba. Hwnkhe tabuk obono aluk no bisingo dai rwma yagulo hwnkhe ata no ma hai khe muthubui. Hwnkhe tabuk obo hai khe petha khai nawi tabuk bele sinai. Hwnkhe jotono omo hai khe no bisingo dabai nai tabuk. Hwnkhe ang yango da sini hwnkhe ang ani sajwkno bele di hinwi rwkha, ang yang aluk dawi tong sini hwnkhe. Hwnkhe bono ang sakha kiting kiting khai no bele di, aswk patla bo ta khai di hinwi samani yagulo bo bo ani kok khwnawi aswk kiting kiting naithok naithok khe khaikha. Hwnkhe borok bo rwngna nango, borokno bo samung berana nango hai diba. Hwnkhe omo hai kheno naithok naithok khai khe nahadi, bisi patla buya, bisi rwja buya, obo hai kheno belekha. Hwnkhe tabuk serman digi thangsinai. Ang bono bele di hinwi sakha, hwnkhe ang yang sernai. Nahadi kaisa tawa bok saka, tabuk puila kwran serwi nanai, kwran chanani hinwi hino, kwran kwran sernai ta. Hwnkhe kwran chakhai to kaham no, thok rok chayawi tong mankhai to kaham no. Hwnkhe abo hai kheno nahadi ayang kisa phumlok lele hai wngkha, hwnkhe ang phili ri rwnai nahadi. Mo hai wngkha, mo hai khe kwran kwran bo ordek sernai, hwnkhe thok bai bo ordek sernai tei ghee bai bo ordek sernai. Aboni bagwi norok ani video no paiyasak norok nai tongdi. Nahadi abo hai kheno tei baisa mungkha hwnkhe obo tikhlai khipsinai, nahadi o yang to mungkha, mungkha duni side no. Khe tabo je ata kura tormano obo ri kaham bai hui khibinai, hui taise serpinai ta. Nahadi omo hai khe serkha, tabuk hwnkhe thok bai serwi tongo nahadi. Thok bai hwnkhe kwchak kwchak wngo ta. Hwnkhe phili ri rwnai, thok bai hwnkhe nahadi kwchak kwchak wngo. Hwnkhe tei kwrak wngo, cherem cherem wngo ta. Hwnkhe norok bwswk cherem cherem khe chanai obo nokni onusare. Hwnkhe motomwi to tongkha, aboni bagwi hwnkhe obo bahaino hai taisa rwmani yagulo tei phili riphinai. Obo hai kheno kwchak kwchak khe tisa bainai thok bai serwi. Nahadi ebe naithok naithok khlai khe. Hwnkhe am pore hwnkhe tak thok bai sermani yagulo hwnkhe tak khe ghee bai sernai. Nahadi ghee bai norok nugwi tongkha na. Hwnkhe ang kisa tunglulu khai phirwi najak tangkha, aboni bagwi ghee tar tarwi no gelewi tongo ta, abo hai khe jotono ghee no obo hai kheno bulwi nabainai, hwnkhe tei baisa digi bo haino hai philwi ghee no bulnai. Nahardi omo hai khe na bai khe bului tei baisa digi bo bului nakha, motom jip jip wngwi tongkha ghee bahai, obono bo tabuk tikhlai sinai tei muda mungkha naiginai nahardi kwchak kwchak wngkha ayang ukuluk digi bo. Khe tabuk obono bo tikhlainai haino hai tei kaisa seri rwkha, obo bo haino hai kwchak kwchak wngphikha, obono bo haino hai tikhlainai tei baisa digi muda mungkha naiginai kwchak kwchak da wngkha, obono bo nahardi kwchak kwchak wngkha. Yang bo kwchak kwchak wngkha, ekdom motom jip jip wng tongkha. Omo hai kheno tikhlai bai khe jotono serwi nahardi, omo hwnkhe ghee bai khaimani ekdom norom wngwi tongo. Omo hwnkhe thok sara ghee sara kuphur wngwi tongo ta bo khai, hwnkhe omo khe thok bai, omo khe cherem cherem wngo thok bai hwnkha hwnkhe. Abo hai kheno ser bai khe nahardi ekdom kwchak wngjak thok bai, hwnkhe ghee bai khe norom ta motom wngwi tongo. Khe tabuk norok nugwi mankha na, podre pod khaino serwi chai mano alu protha no, hinkhe tabuk norokno ghee bai sermano ang norokno swkak phunukgwno bwswk norom. Nahardi swkak khe doina bahai piyaj bahai motom jip jip wngo, kha khaio norok buji mankha na hinwi ghee bai serwi sakhe jotoni se best kothok motom wngwi tongo, aboni bagwi nahardi bwswk naithok bwswk norom kha khaio, norok bai teisa malai phinai haino hai next video o. Tinini bagwi swk nang sitwng, hambai.